Hé, Richtsje. Zo. Hé, beestje. Hey. Het lief. Rechts vind ik ook best. Zo, even kijken of ik de hoefjes even op de film kan zetten. Ja. Het ziet er eerst heel gek uit. Heel zacht. Ja. Het is helemaal zacht. Beetje flubberig. Maybe it's better. Bonne, Ja? met die vaaltje maar even los. Jo. Gaan we verder. Ja. Kom maar. Oh, ik weet niet wat. Ja, toch? Goed zo, doe mar. Goed zo. Sjirkje, Sanne, Bjirkje en Silke Vaja.